Hamawt'ay, yachaq masiykuna, huk napaykuyta chayachimuykis tukuy sunquymanta. Nuqaq sutiymi Verónica Waman Lipa. Kunantaqmi huk munay harawita mast'ariyamusaq. Hatun qillqayninmi nin, Wiñay Qusqu. Wiñay Qusqu, teqsi muyuntinpa yupaychanan llaqta, huk ch'ila qaqa patapi ruwasqa llaqta, hatun qaqa hina mana kumpana apukunaq tusaykusqan. Tayta Intipas quri chukchanwan k'anchaykamusunki. Ch'uya unupas makiykimanta phullpumun ch'akiyniyta thasnuykunanpaq. Pacha Mamapas quwanmi papata. Uqata, sarata, kinuwatapas chaykunata mikhuspay allin kallpawan, allin yuyaywan yachaykunata taripani. Hanaq pacha taytallay, mañarikamuyki. Kay hatun onqoy usqhaylla chinkaripunanpaq hina Qusqu llaqtay wakmanta kusi kusilla llanllarinanpaq ñuqapas yachay wasiyman phawaspa ripunaypaq. Chaymanta hamawt'aywan, yachaq masiykunawan tuparimunaypaq. Ñañay, turay, ñan p'unchay chayamunna. Ama llullakuspa, ama suwakuspa, ama qhillakuspa. Anchaynatan ayllunchiskunata ñawpaqman tanqarisunchis. Ukhutaywan, polleraywan, lliqllaywan churaykuspa urqunta, q'asanta Chiripi, wayrapi hatatataspay usqhaylla purimuni. Kunturllas qhawarimuwan. Saksaywaman pataman chayaykuspa tukuy sunquywan, tukuy kallpaywan qaparini, Kawsachun Qusqu! Añay.